Patumi wosik ni phain kora troxy arni Dhansiri constituency ang kangkedo Kovibir langso dikrut killing pathu aklamalong Ma Durga Mandir committee pen kachipatir pipon Hini angdeng football knockout tournament kepathu pon. Bangsolong alohia man pen Dhansiri BDC chairman Kensing Engling Ma Durga committee maipu Monsing Tiso Chunbangjit Terang Habjan Sabin in charge Benjamin Phangcho GB Lepen penangan man peng ki dotum tache tongdon. Mandir along kardoma bang phi phudang ing tipi pen nang kaning je dunke mandir pen lapuson ke mangpon ke lataga hawar la pen Ma Durga mandir ta ke bacha thangpon je aphanlo la pen morning satame abar saimesen pulo tangte bipon thuji dikrut kiling aro asar pen tame lapuson Ma Durga mandir pen hawar apharman ke pathu bang thurpon je aphan kengkam kache jor pon ke mesen lo la pen akero setame pipajir pon angdungketi kepathu panalong Rhino FC lepen Auto FC ang bongsi pathu ponlo Auto FC atumke thek mochara jok Hini phaive mate 2-0 goal pen Rhino FC aphan parem ponderlo ke hai anong e trophy lepen tangka kereng suri krep ho Ma Durga guru piare deng pensi pajir ponlo lepen adun thuanong e trophy lepen tangka kereng suri cap VDC chairman ari deng pensi pi pajir ponlo best player anong e Rhino FC pen Kelvin Songate Best goalkeeper bang Auto FC pen Sarmon Ingtia tuma phan nong e pajor ponlo aphan phansita ni kadu ko phansita laso akhilang du get aphan kali akapre phansita mi alang itu tala sengkot akit hek akichini mate lason hek ji kundia phansita mi alang itu phan tabor itikan lo lapen puthot lan so se nilitu mate ilitu labangso karbi ang long adang an apto kanu kedoan adang sitanu ilipai Ma Durga Mandir koibir langso athan pen labangso athan amondir langso si alangri ma ilipai phana nongnang pajumi padukan se chini la sabsuwe de khela angdung nang sta make up iko Dilai ben Bijoy Rongpi Karbing Long Live